السلام عليكم اخوان اخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم ياسين، responsable des marchés publics dans un établissement public. دونك اليوم غنشوف معكم ان سوجي تري امبورطون اللي غنديطاييه بزاف، وهذا هو الجزء الاول ومازال غندير الجزء الثاني. دونك لو سوجي هو لي مارشي بوبليك، بالضبط ديكري مرسوم رقم 2/12/349 غولاتيف او مارشي بوبليك الصادر بتاريخ 20 مارس 2013. دونك كما كتعرفوا انه تم تعديل المرسوم رقم 2/6/388 الصادر بتاريخ 5 فبراير 2007 متعلق بتحديد شروط واشكال ابرام الصفقات، واللي كان قبل من هذا المرسوم. هذا جاء بعد الثورة الإدارية وتم تعويضه بمرسوم رقم 2/12/349. دونك نشوفوا اول حاجه نشوفوا une introduction générale. La commande publique est un vecteur stratégique pour l'entreprise nationale. Une moyenne de plus de 50,000 appels d'offres par an. دي la moyenne تكون 50,000 appels d'offres par an. Donc هادشي كيبين على l'importance des appels d'offres ou de la commande publique en général comme un vecteur stratégique pour la croissance de l'entreprise. Répartition des appels d'offres par nature des marchés publics. Donc, on a trois types de marchés: marché de travaux, de la construction, de le bâtiment, l'infrastructure, etc. On a marché des fournitures, des PC, des matériels, des fournitures, produits d'entretien, etc. On a le marché de services. Le marché de services, c'est les prestations de services. La maintenance. Maintenance du matériel, c'est une prestation de service. Donc, comme vous voyez, le marché de travaux représente 41% من الإجمال ديال les appels d'offres, ou 27% pour les marchés de services, ou 32% pour les marchés des fournitures. Donc, le marché des fournitures représente 32%. Passons maintenant au principe de la commande publique. Donc, en vertu de هذا المرسوم et exactement l'article 1, donc la passation des marchés publics obéit au principe suivant. أول principe هو liberté d'accès à la commande publique. donc تكون واحد الحرية للسوسيتي كاملين باش الولوج إلى la commande publique. L'égalité de traitement des concurrents. تكون واحد المساواة في معالجة هذا لي زوفر عروض المتنافسين، تكون مساواة. garantie des droits des concurrents، ضمان حقوق المتنافسين. transparence dans le choix، الشفافية في اختيار نائل الصفقة أو المتنافس أو الشركة. دونك كما كتشوفوا بأن هاد لي برانسيب هما لوبجيكتيف برينسيبال ديال هاد المرسوم. دونك هاد المرسوم جا باش يأطر لينا لي مارشي بوبليك. Les phases de conclusion d'un marché public. Donc, marché public, conclusion ou l'élaboration du marché passe par plusieurs phases, ou plutôt 3 phases. أول حاجة هي la détermination des besoins. Donc, أي administration qui pourrait lancer un appel d'offres à marché public ضروري أول حاجة تعرف les besoins ديالها. Donc, par exemple, عندها un besoin في service informatique، ده besoin ديال les PC. donc هذا besoin.
شنو خاصها تعرف؟ خاصها تعرف النومبر ديال لي بي سي، لي كاركتيرستيك ديال البي سي، عاد دوز ليطاب الثانيه وهي ليلابوراسيون دي زابيل دوفر. عاد كتلونسي لابيل دوفر باش الشركات يشاركوا في لابيل دوفر. اي ابخي اونفان لا ديرنيير فاز هي لو شوا دي زوفر، اختيار العرض المناسب، العرض اقل تكلفه. دونك مازال غنشوفوا هادشي بالديتاي. اول حاجه هي détermination des besoins. Donc dans le cadre de cette phase préparatoire, l'acheteur public, ou le maître d'ouvrage, procède à une définition aussi précise que possible des besoins à satisfaire. Donc ça est préciser les besoins d'ILO, les besoins à satisfaire. La détermination des spécifications techniques. Donc la détermination des spécifications techniques. Mais par exemple, des PC, les spécifications techniques ديالهم. شنو هو النوع ديال PC pardon, on mentionne pas la marque dans les appels d'offres. Donc صناعي نعرفوا les caractéristiques, donc les options ديالو, la RAM, le stockage, etc. L'estimation du coût de la prestation. نعرفوا حتى الثمن الكلفة التقديرية ديال البيسي على حساب المارشي. Donc le maître d'ouvrage établit une estimation du coût de la prestation. كيدير واحد l'estimation كلفة تقديرية. Donc elle identifie les besoins à satisfaire, les besoins, les caractéristiques, les spécifications techniques, et après l'estimation du coût de la prestation. Deuxième étape, élaboration des appels d'offres. Des dossiers d'appel d'offres. Constitution du dossier d'appel d'offres qui comporte essentiellement les documents ci-après. Donc, أول حاجة كيديروا le maître d'ouvrage, il prépare le programme prévisionnel. Donc, فاش identifier les besoins ديالو, il prépare un programme prévisionnel. شنو هو البروغرام prévisionnel? Programme prévisionnel, le maître d'ouvrage est tenu de publier au début de chaque année budgétaire et au plus tard. الله يخليكم نوطيو هادشي الإخوان، هادشي مهم جدا. Donc le maître d'ouvrage est tenu de publier au début de chaque année budgétaire et au plus tard avant la fin du premier trimestre. Alors شنو هي la fin du premier trimestre؟ هو من le mois 1 حتى le mois 3. Donc آخر أجل هو le 31 mars. Là خصو يبوبلي dans un journal à diffusion, في journal, le programme prévisionnel qui est publié في journal et dans le portail des marchés publics, le portail des marchés publics. Le programme prévisionnel des marchés qu'il compte passer au titre de l'année considérée. Donc le programme prévisionnel ou un document qui compose ou qui contient les marchés qu'il compte passer au titre de l'année considérée. Les marchés les réduisent flamme يحطون في هذا البروغرام prévisionnel ويبوبليون في الجورنال وفي البورتاي دي مارشي. Le règlement de consultation. Donc هذا البروغرام prévisionnel à part هو كيكون à part كيدخلش في الدوسي d'appel d'offres كيكون à part. Le règlement de consultation كيصاوب دونك الدوسي هذا règlement RC كيكون في dossier d'appel d'offres qui définit les conditions de présentation des offres et les critères d'admissibilité et d'attribution du marché. Donc RC كيحدد لنا هو مجموعة ديال لي كونديسيون، مجموعة من الشروط اللي فيها بريزونطاسيون دي زوفر، زعما كيفاش لي كونكورون غيحطوا هاد لي زوفر وكيفاش كيفاش غيحطوا واش échantillon واش غتكون دوكيومونطاسيون تكنيك واش يحطوا دونك كيحطوا لي هادو الكونديسيون دو بريزونطاسيون لي كريتير دادميسيبيليتي معايير القبول زعما شنو هما معايير باش قبلوا لوفر ديالك et d'attribution du marché. Copie de l'avis d'appel à la concurrence, lettre circulaire. Donc كنصاوبوا RC وكنصاوبوا l'avis d'appel d'offre. اعلان اللي كيتحط في الجورنال كيمشي باش يتبوبلي في الجورنال.
le cahier des prescriptions spéciales qui constitue le projet de marché à conclure avec l'attributaire. Donc, le cahier CPS ou le document réولي à marché. CPS هو اللي كيولي مارشي فاش كتكون الشركه ادمي. دونك فاش كنقبلوا الشركه في الاخر تسمى اتريبيتير. داك سي بي اس كيولي كوم ان كونطرا كيولي بحال ان مارشي كنعطيوه لا سوسيتي باش ليغاليزي ودير لي لونجسترومون اوبري دو لا ديريكسيون جينيرال دي زامبو. دونك هاد الدوسي دابيل دوفر le dossier d'appel d'offres contient أول حاجة règlement de consultation, copie de l'avis d'appel d'offres, le cahier CPS, le cahier de prescriptions spéciales. Donc, un CPS, il fixe les clauses propres au marché et fait mention des clauses obligatoires fixées par l'article 13 du décret relatif au marché public. Donc, les modèles de documents relatifs à l'acte d'engagement au bordereau de prix et à la déclaration sur l'honneur. Donc, في هذا الدوسي d'appel d'offres كنحطوا فيه الموديل ان موديل ديال لاكت دونغاجمون. دونك لا سوسيتي كتعمر لينا هذا الموديل باش يكون واحد ان موديل اونيك. بوردرو دي بري حتى هو كنحطوا ان موديل باش تعمر كتحط غير لي بري اي لا ديكلاراسيون سور لونور تصريح بالشرف. دونك هادو هما لي كومبوزون ديال الدوسي دابيل دوفر. هاد الدوسي دابيل دوفر هو اللي غيتحط في بورتاي دي مارشي بوبليك باش لي سوسيتي تيليشارجيو ويخدموا عليه. شوا دي مود دو باساسيون دي مارشي. دابا حنا كنهضروا كنشرحوا هاد الريغلومون هاد الديكري دو بوين دو في دو لادمينستراسيون. دونك شوا دي مود دو باساسيون دي مارشي. دونك بعد ما درنا ايدونتيفيكاسيون ديال البوزوان غندوزو ليطاب دزنا ليطاب ديال الدوسي دابيل دوفر. دونك قادينا الدوسي ديالنا ديال لابيل دوفر، قادينا السي بي اس ار سي، قادينا لي كوبي ديال لي زافي اللي غيمشيو للجورنال، قادينا لي موديل ديال ديكلاراسيون سور لونور و لاكت دونغاجمون بوردرو دي بري. دابا لورغانيزم بوبليك خاصها تختار المود دو باساسيون ديال هاد المارش. كيفاش غتلونسي هاد لابيل دوفر، كيفاش غتلونسي هاد الدوسي دابيل دوفر؟ اول حاجه كاين ابيل دوفر، يا اما تلونسيه باغ ابيل دوفر، يا اما كونكور، يا اما مارشي نيغوسي. اي بيان سور ماشي اي دوسي دابيل دوفر غنبوبليوه كما بغينا. دونك سولون لا ناتور ديال هاد الدوسي دابيل دوفر كنختاروا لو مود دو باساسيون كي لو كونفيان. سوا غنختاروا ابيل دوفر فيه ابيل دوفر اوفير. دونك ابيل دوفر اوفير هي كنحطوه في البورتاي وكنحطوه في الجورنال. دونك اي شركه عندها الحق باش تشارك في هاد لابيل دوفر. سوا ابيل دوفر ريسترين. دونك ابيل دوفر ريسترين هو كيكون فيزي او مينيموم ديال 3 سوسيتي. دونك بحال اورينتي فير 3 سوسيتي. دونك le maître d'ouvrage limite les concurrents ou qui limite les concurrents au minimum خصو يكونسلتي 3 سوسيتي. دونك ريسترين راه ماشي زعما اوفير لكلشي لي سوسيتي كاملين. ابيل دوفر افيك بريسيليكسيون. دونك افيك بريسيليكسيون هما لي سوسيتي كاملين كيحطوا الدوسي ديالهم ادمينستراتيف. من بعد كدار واحد لا بريسيليكسيون ديال هاد لي دوسي بحال كتكون واحد الاقصائيات كيختاروا منهم واحد العدد ديال لي سوسيتي اللي دازو. عاد ديك الساعه كيجيبوا لوفر فينونسيير العرض المالي. ولكن ماشي كلشي كيدوز لي طاب سويفون كينقصوا لي سوسيتي وفي العرض المالي عاوتاني كينقصوا شويه لي سوسيتي حتى كيبقى واحد كونكور. باينه غير من السميه ان كونكور باغ اكزومبل بحال ان ابيل دوفر ديال في الدومين اركيتكتورال. دونك لورغانيزم بغاش ان بلان ديال ان بروجي.
دونك كدير واحد الكونسلطاسيون ديال لي زاركتيكت كيجيو كدير لهم ان كونكور كل واحد كيدير ان بلان ديالو وكيدير مع لو بري ومن بعد كيشوفوا اللي نجح كياخذوا له لوفر ديالو. مارشي نيغوسي هو واحد المود دو باساسيون اللي لا سوسيتي كتمشي ديريكتومون لادمينستراسيون كتمشي ديريكتومون عند واحد لا سوسيتي كتنيغوسي معها كلشي، كتنيغوسي معها اطابل، كتنيغوسي معها بوحدها، كتنيغوسي معها لو بري دي كونديسيون كلشي. دا هو مارشي نيغوسي. Donc, appel d'offres ouvert ou restreint. Comme قلنا, l'appel d'offres peut être ouvert ou restreint. Ouvert lorsque tout conquérant peut obtenir le dossier de consultation et présenter sa candidature. Et ouais, lorsque seuls peuvent remettre les offres les concurrents que le maître d'ouvrage a décidé de consulter. Donc, ouvert, كلشي كيشارك. Restreint, كيشاركوا غير هادوك les consultant le maître d'ouvrage. بعد ما صابنا الدوسي ديال لابيل دوفر عزلنا لو مود دو باساسيون. دونك لابيل à la concurrence. L'appel d'offres ouvert fait l'objet d'avis d'appel d'offres qui doit être publié dans le portail des marchés publics et 2 journaux à diffusion nationale, dont l'un en langue arabe et l'autre en langue étrangère. Donc l'avis اللي صابنا l'avis ديال l'appel d'offres اللي صابنا في الدوسي d'appel d'offres كنصيفطوه باش يتبوبليا في الجورنال وكنحطوه في البورتاي دي مارشي بوبليك. Le cas échéant, publication dans le bulletin officiel des annonces légales, judiciaires et administratives par des publications spécialisées ou par autres moyens de publicité, notamment par voie électronique. Donc, le cas échéant, on a le choix, donc l'administration a le choix de publier le bulletin officiel. Le délai de publication de l'appel d'offres ouvert. Donc, le délai de publication de l'appel d'offres est de 21 jours avant la date fixée pour la séance d'ouverture des plis. Donc, à 21 jours, je n'ai rien. Donc, d'abord, l'avis خرج في الجورنال par exemple اليوم خرج لنا في الجورنال تبيبلي l'avis شافوه لي سوسيتي اليوم. Donc, à partir du lendemain الغد ليه كنبداو الحساب كنحسبوا 21 jours minimum 21 jours عاد كنحلو كنفيكسيو لا دات ديال لوفيرتور دي بلي. Donc minimum 21 jours. Il ما كانش 21 jours donc l'appel d'offre est annulé. هذا وكنبداو الحساب ديال 21 jours à partir du lendemain من نهار خرج فيها الجورنال. Ce délai est porté à 40 jours, 40 jours 21 jours par 40 jours pour les marchés de travaux qui dépassent un montant de 65 millions درهم hors taxe. دونك الا كان كثر ليستيماسيون ديالنا كثر من 65 مليون ليستيماسيون اللي صاوب الميتر دوفراج كثر من 65 مليون كلفة تقديريه زعما كثر من 65 مليون دونك ما كتبقاش عندنا 21 جو كتولي 40 جو. خصنا نحسبوا 40 جو ابارتير دو لوندومان فاش بان لافي في الجورنال كنحسبوا مينيموم 40 جو. Et les marchés de fourniture et services qui dépassent 1 600 000 millions de dirhams. Et là, quand les marchés 1 600 000 dirhams, ça veut dire qu'on fait 40 jours au lieu de 21 jours. Ce délai commence à courir à compter du lendemain de la date de publication de l'avis dans le portail des marchés publics ou de parution dans le journal Paris le 2e. Donc, هذا هو إشكال. Donc, هذا هو كنحسبوا 21 jours ou 40 jours à partir du lendemain de la parution de l'avis في journal. Le maître d'ouvrage doit veiller à enregistrer les concurrents ayant téléchargé ou retiré. Donc, le maître d'ouvrage
خصو يدير ان سويفي ديال لي كونكيرون اللي خداو تيليشارجاو الدوسي دابيل دوفر من البورتاي او اللي جاو البيرو دوردر ديال ميتر دوفراج كونسيرني وخداو لابيل دوفر. الدوسي ديال لابيل دوفر ديما الدوسي ديال لابيل دوفر راه هو سي بي اس ار سي ليستيماسيون au modèle de déclaration bordereau et modèle d'acte d'engagement وكوبي ديال لافي. الله يخليكم عقلوا مزيان على الدوسي دابيل دوفر شنو هما لي كومبوزون ديالو. émettre un avis rectificatif en cas de modification ou d'erreur ou de report de la date d'ouverture des plis. Donc un décret a la possibilité de mettre d'ouvrage باش يدير un avis rectificatif. Par exemple, ça fait publier الدوسي ديالو في الجورنال بعد واحد السيمانه لقى بانه دار اون ايرور دونك عنده الحق باش يدير ان افي ريكتيفيكاتيف ويدير فيها دي موديفيكاسيون ويبوبلي في الجورنال وفي البورتاي دي مارشي بوبليك. وإلا اغوتونيغ الله يخليكم افي ريكتيفيكاتيف فاش كيخرج من الجورنال خاص مينيموم تبقى 10 ايام على لوفيرتور ديال لي بلي. دونك باغ اكزومبل خرج اليوم في الجورنال افي ريكتيفيكاتيف دونك كنحسبوا دي جور الا بقات لينا دي جور لي كلاسيونز ديال لوفيرتور دي بلي راه ما كنديروش افي دو روبور زعما التاجيل. الا خرج لينا في الجورنال وحسبنا 10 ايام راه ما بقاتش 10 ايام ما بين النهار اللي خرج فيه لا فيريكتيفيكاتيف البيان التعديلي و لا في او لا دات ديال لوفيرتور دي بلي كندير افي دو روبور باش نحترموا ديك 10 ايام ما بين لا دات اللي خرج فيها لا فيريكتيفيكاتيف في الجورنال او لوفيرتور ديال لي بلي ادمينستراتيف كنديروا روبور. Fournir à tout concurrent qui le demande des éclaircissements dans les délais prescrits et les communiquer aux concurrents ayant retiré le dossier d'appel d'offres. Donc, le maître d'ouvrage qui joue des éclaircissements à leur dossier. Donc, par exemple, des sociétés qui font le dossier d'appel d'offres, donc, il recourt à une demande d'éclaircissement. وعنده الحق يدير ان دوموند ديكليرسيسمون و لو ميتر دوفراج عنده 7 جور باش يجاوب على الدوموند او بليتار 7 جور باش يجاوب على هاد ليكليرسيسمون. ولكن الله يخليكم اغوتونير الا جا ليكليرسيسمون في السيمانه الاخرى في لابيل دوفر دونك عندنا 21 جور وجا في السيمانه الاخرى راه لو ميتر دوفراج عنده الحق ما يجاوبش على لا دوموند ديكليرسيسمون. دونك ليكليرسيسمون خصو يجي الا كان عندنا 21 جور خصو يجي في 14 في 4 جور الاولى. هذيك الساعه عنده الحق ياخذ ان ريبونس وديك لا ريبونس كتحط في بورتاي باش توصل كلشي لي سوسيتي كاملين اللي روتيراو دوسي. dresser un procès verbal de toute réunion ou visite de lieu qu'il organise. La visite des lieux doit intervenir dans la 2e tiers du délai entre la publication de l'avis et l'ouverture des plis. Donc, كتكون واحد لا فيزيت دو ليو كتكون في الدوزيام تير هي زعما السيمانه الثانيه فاش كتكون 21 جور. الدوزيام تير ديالها هي السيمانه الثانيه و لو ميتر دوفراج كيصاوب ان بي في على لي فيزيت لي سوسيتي اللي جاو وهذا وكيحطوا في بورتاي لي سوسيتي اللي داروا لا فيزيت دو ليو وكيحطوا في بورتاي. لو كونتوني دي دوسي دو كونكورون دونك هذا اش حنا عطيناهم الدوسي دابيل دوفر لي سوسيتي شنو خاصهم يحطوا. contenu des dossiers des concurrents. L'offre du concurrent comporte outre le CPS تفكروا حنا عطيناهم le CPS في الدوسي d'appel d'offres, les dossiers administratifs, techniques et additifs, une offre financière et une offre technique si le RC l'exige. L'offre technique et là RC فرضوا على لي سوسيتي. نشوف اول حاجه هو لو دوسي ادمنستراتيف. Au moment de présentation de l'offre, شكل بان عطيناهم un modèle de déclaration sur le nom كيعمروها. Le récépissé du cautionnement provisoire,
La convention du groupement, le cas échéant, il y a un groupement des sociétés, ماشي une seule société. Récépissé ديال الكوسيون provisoire, la caution provisoire كياخدوها من لا بنك كدار في لافي ديال لابيل دوفر كيديروا زعما لو ميتر دوفراج كيدير بانه واحد لا سوم ديال لا كوسيون بروفيزوار ديال زعما باغ اكزومبل 20000 كيمشي هو كيجيبها من لا بنك كيقول لهم بغيت الكوسيون بروفيزوار الله يخليكم كيعطيوه بكوسيون كيضمنوه بان السيد راه حط عندنا لا كوسيون وكيجيب لنا اوريجينال كيجيبها لادمينستراسيون كيحطها مع الدوسي ديالو الدوسي ادمينستراتيف. دونك اوتر كو لي سي بي اس CPS هو اللي كيتحط. Pour le candidat auquel il est envisagé d'attribuer le marché, la justification du pouvoir conféré, l'attestation fiscale. Donc, هاد لي دوكيمون عاوتاني هو هادو كيجيو مورا ما السيد خدا المارشي تقبل في المارشي صافي تقبل هذا كيتسمى ان كومبليمون دو دوسي. دونك هو اللي عنده لو بري با صافي خديناه. دونك في هذه الحاله كنطلبوا ليه هاد لي دوكيمون كيتسمى ان كومبليمون دوسي فيها لا جوستيفيكاسيون دو بوفوار كونفيري حيت هو اللي كيسني سوجيستيفي البوفوار ديالو. لاتيستاسيون فيسكال من دي جي، لاتيستاسيون دو سي ان اس اس من لا سي ان اس اس، و لو سيرتيفيكا دي ماتريكولاسيون او ريجستر دو كوميرس من المحكمه. دونك الا ما جابش هاد لي دوكيمون راه كيدوزو لادمينستراسيون لو ميتر دوفراج كيدوز دوزيام لي موراه كيطلب ليه عاوتاني هاد لي دوكيمون. الا جاب هاد لي دوكيمون صافي كيعطيه المارشي وكيمشي يسنيه. Le dossier technique comprend une note indiquant les moyens humains et techniques du concurrent. واحد لا نوت فيها les moyens humains les ingénieurs les cadres اللي كاين في الشركه et technique زعما ماتيريال اللي كاين عند concurrent. Les attestations délivrées par les hommes dollars pour les prestations non courantes, à la prestation. Les certificats de qualification, les agréments, les certificats de référence. Pour les marchés de travaux, les marchés de travaux. Les certificats d'agrément pour les marchés concernés, les attestations de référence ne sont plus exigées pour les prestations courantes. Donc les attestations de référence مابقاوش كيطلبوا في les prestations courantes. Le dossier additif comprend des pièces complémentaires exigées. Des pièces complémentaires qui sont exigées في RC. L'interdiction d'exiger dans le dossier additif les pièces des dossiers techniques ou celles ayant servi à l'obtention du certificat de qualification ou d'agrément. Donc impossible دار شي حاجه من دوسي ادمنستراتيف او لا تكنيك ويكسيجيوها في دوسي اديتيف il est interdit. L'offre financière comprend l'acte d'engagement